Hi, good evening, family members khan. Apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 59 te welcome kuri ase. Aji laga update hoile 1st of June, 9:13 past PM, 2020 hisab te apni khan ke janai dibo. To aji laga update shuru na kura agete bishi khushi pa laga apni khan la respond etu dikhi na moi aro kam bhal kam kuribole nimite moi bishi aro energy aha laga ekdam moi ke inspire kura la karne kiman jon para contribution dise apni khan ke bishi thanks di ase. Moikhan jakali announce kurise ki moikhan Yimkhiung TV para new initiative manu ke etia dukh pa khan ke modot kuribole karne initiative kura de. Aji tak khali ek din hi hoise aro ek din de 32,466 moikhan raise kurise. Moi yate screenshot de dikhai ase, apni bi sabi. Moi account separate para rakhi na ase, etu laga account te hi apni khan kiman di ase rakhi ase. Aro kunba manu Google Pay khan kura khan bi amount tu tahan para screenshot kura piche de exactly amount tu etu laga account te transfer kurina moi rakhi ase. Tu etia tak tu hoile 32,466 bishi bhal kotha ase ek din de. Aro etia bi willing thakia manu khan tu morom para moi ke Facebook, Instagram aro YouTube comment section te para contact kuribole apni khan ke request kuri ase. Aro yate bhal para hunibi, etia moikhan etu kuria laga first mission kobi, moikhan first step ase. Etu tu hoile moikhan etia stranded kurina phasi kena bohi ase aro khabole bi naparia manu khan logote focus kuri ase. Kile mane moikhan la fund etu para tu apni khan rent dia bole naparia, enika 5, 10,000 tu dibole napare iman manu ke. Hoile bi etia khabole bi naparia manu khan ke focus ase etia main tu. Etu karne apni khan morom para sorom nakuribi, niche comment section te likhibi. Aro nahole apni khan bishi kobole napare laga dukh ase koile tu moi logote personal te bi Facebook, Instagram te moi ke apni khan text kuribi, moi apni ke obviously moi pare laga tu hoile apni ke help kuribole koshish kuribo. Etia tu moikhan laga family members para bi support kuri ase etu karne. Aro kun khan enika bishi house rent khan bi dera bole napare na dukh pai na ase, apni khan tu morom para apni khan ke tu moikhan iman tak tu modot kuribo napare. Hoile apni khan hoile bi kha la ekla hoile bi dukh paise koile morom para etu tu comment section te likhibi, nahole moi ke contact kuribi. Moi khan pare tak tu hoile, moi pare tak tu hoile kiman pare ase apni ke modot kuribole ready ase kola tu etu bi apni khan ke janai di ase. Tu aji laga headlines aro important points moi apni khan ke janai di ase. First te ase koile etu schools khan tu hoile COVID-19 etu vaccine olai kena nahole etu bemar khotom hoise na koa tak tu hoile school tu hoile khulibole nadibo aro moikhan laga bacha khan tu school ahibole nadibo koi kena etu Parents Association koi kena etu khan para ena koise. Aro aji laga report hisab te 1,06,500 manu para etu sign kurise ki moikhan laga bacha khan tu hoile etu bemar thakai tak tu hoile school ahibole nadibo, school khulile bi koa laga tu etu bi apni khan ke janai di ase. Aro second te ase domestic flights khan tu hoile 1st of June te para khuli ase. Aro etia tu hoile boila kina restriction khan thakise, etu khan nathakibo koa laga tu enika report hisab te koa ase. Aro third te ase etu locust attack India te koa laga tu moi last time bi video ekta banaise, apni sai nai koile check out kuribo pari ase. Etia tu hoile alag alag state te bishi alag dikhi ase koa ase. Aro etu Bihar, Chhattisgarh, Jharkhand etu khan te bi bishi high alert te ase koa laga tu etu bi koi ase. Etu karne moikhan laga jaga phale tu enika nahibole karne Isor para morom kurile etu bi prarthana kuribi. Aro bishi mon dukh laga aro bishi bhoi lagia la ekta bi ase. Moi bi etia Mumbai te thaki ase. Aro etu moi jakali porson laga episode te bi koise ki Arabian Sea te etu cyclone ahibole nishina form kuri ase koa laga tu. Tu etia predict kuri ase ki 3rd June te etu ahibole nishina ase, cyclone ahibole nishina ase. Aro etu cyclone tu ahise koile North Maharashtra aro South Gujarat etu khan te chobole nishina ase koa la tu koa ase. Aro etu expected speed gura tu hoile 105 to 110 kilometer per hour eneka ahibo koa la tu etu koi thaki ase. Etu para morom para etu khan karne bi apni khan prarthana te modot kuri dibole moi la family members apni khan ke request kuri ase. Aro etia Nagaland laga ekta bhal khobor ase aji laga hisab te hoile. Aji morning laga report etu 7:45 AM, 1st June 7:45 AM te moikhan laga etu S Pangnyu Phom etu health minister para report dia la hisab te hoile 24 hours majo te Nagaland te ekta bi COVID-19 case na ula la dikhise. Aro aji tak confirm cases, active cases etia bemar lagina thakia tu hoile 43 ase kola tu etu bi apni khan ke janai di ase. To aji laga update shuru kura ase world laga te para. World te aji para luise koile more than 6 million registered hoise cases tu. India la te ase koile 63,03,920 ase. Aro aji la etu la bemar para dunai te manu mara tu 3,74,569 ase. Aro recovered hua etu laga bemar lagina bhal hoi ja aro bhal hoina aha khan tu 28,67,565 ase. Active cases, active cases mane etu laga bemar para dunia te kiman jun ke lagina ase, etu khan sob milai na ase 30,61,786. Aro Aru etu majot te para bemar lagise hoile bi mild condition, etu recovery kuribole chances bhal howa khan tu hoile 30,08,277 ase. Aru etu bemar lagina muribole bachibole najane khan tu hoile 53,509 ase. Ketia moikhan percentage wise sabo, 100% te bemar lagise hoile bi recovery kuribole chances howa khan tu hoile 98% ase. Aru bemar lagina recovery kuribole chances nathakia khan, muribole bachibole najane khan tu hoile 2% ase. Close cases, close cases te ase etu laga bemar lagina bhal hoi ja aru bhal hoina aha, aru aji tak etu laga bemar para dunia te manu muria. Etu sob milai na ase 32,42,134, aru tate para bhal hoi ja aru bhal hoina aha khan tu hoile 28,67,565 ase, aru aji etu laga bemar para manu muria tu hoile 3,74,569 ase. Ketia moikhan percentage wise sabo, 100% te bemar lagina bhal hoi ja aru bhal hoina aha khan tu 88% ase, aru etu laga bemar para dunia te manu muria tu 12% ase. Etia India la te ase, India te bi day by day etu cases tu hoile increase hoi kena thaki ase. Aji laga report hisab te ase 1,90,535 ase, aru ek din te 8392 notun cases registered hola dikhibo parise. Etia etu laga bemar para India te lagina thakia manu khan active cases tu ase 93,322 ase, aru ek din te 3327 notun cases ola la tu dikhibo parise. Aji tak etu laga bemar lagina bhal hoi ja aru bhal hoina aha khan tu India te 91,819 ase. Moi everyday koi ase apni khan ke, alag country comparison kura time te India laga recovery rate tu bishi bhal ase sabi. Etia almost 1 lakh recovered hoi jabole ase, 91,819 recovered hoise, aru ek din te 4835 recovered hola tu dikhibo parise. Aji tak etu laga bemar para India te manu muria tu 5394 ase, aru 230 manu muria la tu ek din te dikhibo parise. Etu laga hafta te sobse bishi ek din te muria la India te aji ase kola tu etu bi janai di ase. Etia moi India te state aru territory wise puri kena janai di ase. Etu nakoa age te moi first apni khan ke notun manu khan karne koa ase. Kuntu moi total cases bishi highest number koa ase. Etu tu aji tak etu la state te iman total cases registered hoise de koa la ase. Aru active cases kuntu koa ase, etu khan hi etu laga bemar para etia iman jun ke lagina ase koa la ase. Recovered etu bhal hoi ja, etu bemar lagina aru bhal hoina aha, aru death manu muria laga. To shuru kura ase Maharashtra para. Maharashtra tu hoile highest affected state in India ase. Etu laga bemar para bishi bia para lagina thakia la tu etu ase. To 67,655 total cases registered hoise. 36,040 active cases thaki ase. 29,329 recovered hoise. 2,286 manu mura la tu dikhise. Tamil Nadu te ase 22,333, 9,403 active cases thaki ase. 12,757 recovered hoise, aru 173 manu mura laga tu dikhise. Delhi te ase 19,844, 10,893 active cases thaki ase, 8,478 recovered hoise, aru 473 manu mura la tu dikhise. Gujarat te ase 16,779, 5,822 active cases thaki ase, 9,919 recovered hoise, aru 1,038 manu mura la tu dikhise. Rajasthan te ase 8,831, 2,710 active cases thaki ase, 5,927 recovered hoise, aru 194 manu mura la tu dikhise. Madhya Pradesh te ase 8,089, 2,897 active cases thaki ase, 4,842 recovered hoise, aru 350 manu mura la tu dikhise. Uttar Pradesh te ase 7,823, 2,901 active cases thaki ase, 4,709 recovered hoise, aru 213 manu mura la tu dikhise. West Bengal te ase 5,501, 3,027 active cases thaki ase, 2,157 recovered hoise, aru 317 manu mura la tu dikhise. Bihar te ase 3,815, 2,084 active cases thaki ase, 1,710 recovered hoise, aru 21 manu mura la tu dikhise. Andhra Pradesh te ase 3,679, 1,268 active cases thaki ase, 2,349 recovered hoise, aru 62 manu mura la tu dikhise. Karnataka te ase 3,221, 1,952 active cases thaki ase, 1,218 recovered hoise, aru 51 manu mura la tu dikhise. Telangana te ase 2698, 1188 active cases thaki ase, 1428 recovered hoise, aro 82 manu mura la tu dikhishe. Jammu and Kashmir te ase 2446, 1491 active cases thaki ase, 927 recovered hoise, aro 28 manu mura la tu dikhishe. Punjab te ase 2263, 231 active cases thaki ase, 1987 recovered hoise, aro 45 manu mura la tu dikhishe. Haryana te ase 2091, 1023 active cases thaki ase, 1048 recovered hoise, aro 20 manu mura la tu dikhishe. Odisha te ase 1948, 815 active cases thaki ase, 1126 recovered hoise, aro satjun manu mura la tu dikhishe. Assam te ase 1272, 1083 active cases thaki ase, 185 recovered hoise, aro charjun manu mura la tu dikhishe. Kerala te ase 1269, 670 active cases thaki ase, 590 recovered hoise, aro nojun manu mura la tu dikhishe. Uttarakhand te ase 907, 800 active cases thaki ase, 102 recovered hoise, aro panchjun manu mura la tu dikhishe. Jharkhand te ase 610, 349 active cases thaki ase, 256 recovered hoise, aro panchjun manu mura la tu dikhishe. Chhattisgarh te ase 498, 382 active cases thaki ase, 115 recovered hoise, aro ekjon manu mura la yate bi dikhishe. Himachal Pradesh te ase 331, 206 active cases thaki ase, 120 recovered hoise, aro panchjun manu mura la yate bi dikhishe. Tripura te ase 313, 140 active cases thaki ase, 173 recovered hoise, aro ekjon bi mura laga yate dikhia nai. Chandigarh te ase 293, 90 active cases thaki ase, 199 recovered hoise, aro charjun manu mura la tu dikhishe. Ladakh te ase 74, 31 active cases thaki ase, 43 recovered hoise, aro ekjon bi mura laga yate bi dikhia nai. Manipur te ase 71, 60 active cases thaki ase, 11 recovered hoise, aro ekjon bi mura laga yate bi dikhia nai. Puducherry te ase 70, 45 active cases thaki ase, 25 recovered hoise, aro ekjon bi mura laga yate bi dikhia nai. Goa te ase 70, 28 active cases thaki ase, 42 recovered hoise, aro ekjon bi mura laga yate bi dikhia nai. Nagaland te ase 43, aro 43 active cases thaki ase. Andaman and Nicobar Islands te 33 ase, pura recovered hoi jaise. Meghalaya te 27 ase, 14 active cases thaki ase, 12 recovered hoise, aro ekjon manu mura la tu dikhishe. Dadra and Nagar Haveli te duita ase, Mizoram te ekta ase, aro Sikkim te ekta ase. To aji laga report hisab te kuntu la state aro territories te COVID-19 nai etu koi ase. Lakshadweep te aji tak ekta bi dikhia nai, aro Andaman and Nicobar Islands te territory pura recovered hoi jaise kola tu apni khan ke etu bi janai di ase. To family members khan, I hope etu laga video tu bishi important aro informative thakise koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba problem, doubts thakise koile moi logote comment section te likhibi. Moi next episode te definitely apni khan la doubts tu clear kuri dibole koshish kuribo. To family members khan, moi apni khan ke next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, Kuknalim, Nagaland.